Nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus tag nrho, kuv cov niam cov txiv thiab kuv cov pab pab txhawb nqa kuv yom. Hnub no ces peb mus xam nwam na, peb mus nrad, peb mus yuav ib lub hoov xim thiab coj Ntxawm Koob nkawd mus yuav me ntsis mov noj no yom, rau qhov tias me nyuam yuav coob coob kawg nkaus thiab ces mov tsis txaus noj ces pais yuav me ntsis txhuv rau nram Nplog thiab coj Ntxawm Xais nkawd pais yuav ib lub nyuag hoov xim los rau lawv xim txhuv no na. Kuv pog thiab kuv yawg lawv ev nplej mus xim ces lawv ev tsis tau li lawm ces hnub no ces kuv tus txiv tsev wb coj Ntxawm Xais nkawd mus yuav ib lub hoov xim coj los rau pem kuv pog nkawd, nkawd lawv los laus lawm lawv thiaj tau xim noj hauv tsev xwb. Laj laj ev mus rau puag nram luag tej li na, ces peb mus ua ke os. Kuv coj nej thiab peb sawv daws mus ncig ua ke mus saib, peb yuav mus rau nram nroog na. Ib xyoos ntev ntev li os lawm, khwv khwv li ces peb tuaj mus nram nroog ua si ua ke na. Cov niam cov txiv caum caum peb mus ua ke. Hab Suav no na, Hab Suav no ces Ntxawm Xais nkawd los yuav ib lub hoov xim no, hnub no coj Ntxawm Xais nkawd tuaj yuav ib lub hoov xim. Pog thiab yawg lawv los laus ces lawv laj laj mus xim txhuv li ces hnub no tuaj yuav hoov xim rau Ntxawm Xais nkawd na. Tseem tab tom yuav ib lub ntsuab ntsuab pem no. Tuaj yuav hoov xim rau Ntxawm Xais nkawd thiab tuaj yuav txhuv rau Ntxawm Koob nkawd thiab na. Tab tom nqa hoov xim los yuav lub no ntag na. Npaj hoov xim heev na. Npaj hoov xim nce rau saum tsheb. Laj laj mus xim txhuv deb ces yus yuav yus coj los xim yus thiaj tsis laj mus xim deb. No peb tuaj yuav hoov xim thiab tuaj yuav txhuv rau Ntxawm Koob nkawd. Tuaj yuav txhuv tom no rau Ntxawm Koob nkawd thiab. Peb tuaj yuav ob hnab txhuv rau Ntxawm Koob nkawd thiab. Tuaj yuav hoov xim rau Ntxawm Xais nkawd na. Hnub no tab tom npaj mus yuav txhuv. Tab tom tuaj tsaws hoov xim, tsaws hoov xim rau Ntxawm Koob nkawd thiab Ntxawm Xais nkawd yom. Yuav tau ob hnab txhuv tom no rau Ntxawm Koob nkawd na. Hnub no ces peb tuaj yuav hoov xim thiab yuav txhuv. Ntxawm Koob nkawd me nyuam yuav coob coob kawg li ces mov tsis txaus noj ces tuaj yuav txhuv rau Ntxawm Koob nkawd na, thiab tuaj yuav hoov xim rau Ntxawm Xais nkawd xim txhuv. Tab tom tsaws rau tus no. Yuav tau ces peb mus lauj. Ntawm pog lawv tsev no na, tab tom xa hoov xim los rau Ntxawm Xais lawv, los rau pog lawv. Saib na, los txog ntawm lawv tsev no, xa hoov xim los rau Ntxawm Xais lawv rau tsev. Nyob puag pem toj siab no ces yuav tau yuav hoov xim los thiaj tsis laj laj es txhuv mus xim puag tim tej puag nram tej. Tso peb lub zos nej saib, peb lub zos mas kho siab tiag li lawm. Puag nram kwj ha. Qhov no ces nuam yaj tiag tiag. Pem pog lawv tsev na, ntsia ntsoov qhov no puag tim no, tsuj cas. Ntsoov puag tim no. Peb ces Nyob theem nej pub nram no. Peb nyob theem tim no na. Ho tsuas tshuav ib theem pub nram no. Peb lub zos kho siab tiag tiag li. Ntawm kuv pog lawm no mas nom yaj tiag tiag li na, tso nej saib. Tab tom los thauj hoob xim rau pog nkawd. Tab tom tsaws hoob xim. Tab tom tsaws hoob xim rau pog. Tshuav lub niag dai muab os. Los txog no ces los thauj txhuv rau nkawd paub nkawd thiab. Hnub no coj nkawd paub nkawd mus yuav txhuv, coj ntxawm Xais nkawd mus yuav hoob xim. Es txhuv paj tsev, mus yuav txhuv los ces es txhuv pais muaj zog tas. Ntxawm Kaub muaj zog heev es txhuv pais. Yus yug me nyuam coob coob ces yus tau es muab laug tag li no ntuj. Ab tshwj es qhov ntawd thiab ab tshwj. Tus niam es looj ib hnab ces tus txiv es looj ib hnab thiab. Phob, khob cov me nyuam qaib tod tso mus. Thiab, tuaj Ntxawm Kaub. Cas niam es hlo ib hnab txiv es hlo ib hnab no thiaj tsim nyog. Yug me nyuam coob coob os. Mus tsev lauj.